maramari dinai cóizor kiyó báiyain. Nizor dec hárailo, age no báfiya, ek matát hát di roilam le kañdiya. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 28 tarík Ogost 2024, buidbar. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón zalem terrorist Mog bagi AA Mongdu adde Busidongor mazé Rohingya ókkolor uore gorédde zulumor mutallek. Foila hóbor ede, zalem terrorist Mog bagi Mongdu townot accíl de Rohingyar gór ókkolore lagatar furai diyaré borbad gorát asé. Ehón Mongdu townor mazé manúic no tákileyó mogor atarafor mazé asé. Yar baade duróttu dahá zadde mutabek thaime thaime oin zoli uçér. Endilla Alifara, Foyazifara ar 2 lombor Rekuwa aró oinno oinno zaga ókkolor mazé. Yar baade hás gorí maincór report mutabek ehón Mongdu townor mazé sirif Mog bagi asé de, ar military council hókumot ehón Mongdur mazé táileyó sirif Haindafara themor mazé asé, ar héttu thaime thaime helicopter jet loiyaré maredde yó asé. Ar military ze zaga ókkolot Mog bagi ókkol asé, hé zaga híinore nicána banadde, mogor Mog bagi Rohingyar fara gór duar ókkol lagatar furai diyat asé. Endilla gotá háilla yó dinor 2 baze de tunor mazé hoyek zaga foijjonto oin dikké de yíano report faa giyé. Endilla aijja bínna yó Mongdu townor bútore helicopter loi ar jet loiyaré dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde yíano dikké. Ar maitti maitti Mongdur uttor dháke Acikká farat foijjonto maincé dikké ar héçe yó awaz fúinne ar hé elakar mazé foijjonto maredde yíano hóbor faa giyé. Yar baade aijja 3 háfta lóti óiye de Mongdu townor Rohingya ókkolore Mog bagiye zobordosti góttu niyalaiyaré ítarar kobzar mazé rakíbar kucíc loiyaré Mongdur uttor dháke kessú kemot ar kessú endilla fara ókkolor mazé ehóno asé de asé. Ehón Mog bagiye sirif taráre loiyaré eto dhilla ham ókkol gorédde ziín Mog bagir zalemiyot katiloré cúfaibálla bóliyaré dhoilla bodhoilla tabbe dalal ar jasus ókkoloré estemal gorér. Ar ehón arekbar kessú manúic asé de héçe bútore dalal adde tabbe ókkol bicí ói giyé goi. Zendilla Mog bagi estemal gorér héndilla hítara abar Rohingya ókkolor uore híinoré amol goríbolla becá bicí dómki ókkol ar endilla dhoilla bodhoilla torika loi buzár, ziyánor notija bicí boro nuksani óibo. Ehón duniyai bóror mazé e zalem terrorist Mog bagiye gelde 4 macor bútore Rohingya ókkolor uore kotole am goijjé de, 2 lomboror genocide goijjé de yían takriban 80 percent foijjonto kamiyab óiye duniyar boro boro dec ókkolot, international court ókkolot, ar boro boro human right endilla organization ókkol beggúlune ekkattá awaz niyalaiyaré Mog bagiye zalemiyot kotole am Rohingya ókkolor uore goijjé de yíanor insáfolla duñrer. Hén thaimor mazé hámicár dóilla tamam mehénnot borbad dibolla Mog bagiye kessú Rohingyar moloi ókkol ar kessú mastor ókkol ar kessú endilla boro boro foicáwala manúic ókkoloré estemal gorér. Yar baade zoruri hóbor óiye de, ehón Rohingya koumor katil sirif zalem terrorist Mog bagi. Mog bagiye gelde 4 macor bútore edún kotole am, edún zulum, endilla tobah borbad goijjé, ziyán gelde 80 bosóror mazé e zalem Bormar hókumote no goré, ar Bormar hókumote ziín goijjíl iínor fisóttu yó 90 percent foijjonto Mogor hát accíl. Iín beggúlun duniyar nozorot aiyónnan hás gorí Rohingyar kamiyabilla, Rohingyar hókolla becá bicí zoruri. Endilla woktór mazé ziín hodún Rohingya ókkole mehénnot gorí insáfor dorozaré baijjár, hé manúic iínor mehénnotoré borbad dibolla ehóno kessú dalal ókkol hás gorí Mog bagilloi miliyaré becá bicí kucíc ókkol gorér. Duniyar mazé ekkán dolil asé de, zehér bic háile manúic mori zagói, mogor ze háiye te more de. Kiyólla ezzonor muk bái háiyaré añtir mazé zailé añti siri mori zagói de, hoilla faní ói zagói de. Mogor híyattu aró aró bicí hóraf bicói óiye de, hanottú gole de híin, motolob misá, jútha ar purbogonda fitna, dhoilla bodhoilla afuwa hóbor ókkol, ziyánor zoriya fura koum toba ói zagói. Ehóno onorá añára Rohingyar somajor bútore bicí maincór moot hanottú hádde bicór zoriya ói zargói de, zubanottú óito sirif ekzon ze háiye te moitto de. Hétolla hás gorí gelde 50-60 bosór lóti Mogor nosoloré, Mogor dhoóñr dhoóñr taalim yafta manúic ókkolé sirif uggúa sobok foraiyé de, ekkán rasta deháiye de. Hé rasta híba, sobok híba, ze honó woktót tuáñrár ducmon Rohingya ar tuáñra uggúa zour háf no maribá, mogor uggúa Rohingya maribá, héen hoói sobok kitab zibá foraiyé, aijja híbar asól Hákikot notija dekór, mogor Ruáingar lidar ókkole, taalim yafta mastor dhaktor ókkole Ruáingare foraiyé dé uggúa sobok. Honó ottór mazé Mok hoó de íba tuáñrar ducmon no, ar Mok loi tuáñra loi hámica ek eskulot fonná fori, ek farat táki, fuañijja hísafe endilla Mok zati ar Ruáinga zati mili aiccé dé, yíanoré foraiyé aijja hían. Aijja tuñí tuáñr nosolor katilor zimma tuñí boni giyógoi. Hétolla duniyair mazé ekkán mochúr hotá asé dé, foóila tuñí tuáñr diloré tosolli goró, tuáñlla wafadar honnúa dé híanor. Yar baade woktoye thaime tuáñre sabet gorí dibou dé gobdar honnúa dé hían, ziyán ehón fura Ruáinga koumor muúntu notija dekór. Duniyair mazé ekkán hotá Ruáinga bái boinain beggúne zorur yad rakíba. Nakam óiye dé maincór nosiyot bicí zoruri fúnon ar bicí faida asé. Mogor manúic íbar hotáre maincé gour gorí nofúne, amol nogoré, kiyólla íba nakam dé hétolla. Mogor ar uggúa kamiyab manúic zibár fozul bekar hotá, noiya hotá, jút hotá, iínor uore maincé ekin rakí boi táke. Motolob, mehénnot gorí nakam óiye dé manúic íbattú buz bicí asé, ar híbaye nize mehénnot goijjé dé mehénnotottú cíkké, yar baade íbattú tojruba yó bicí. Mogor zibá kamiyab asé manúic íbattú honó zana nái, híbar bekar hotá fúniyaré nizor zindigiré tuñí aññí Ruáinga zatiye borbad di dé. Motolob, duniyair mazé ekkán honó ojudot nái dé, ói no fare dé ekkán ham, ziyánor fisé tuñí aññí Ruáinga zati duñrat así. Yían óiye dé baár decót tái nizor dec azad gorón. Holom loi onlainot hóbor léki thibir mazé intarviu diyaré honó koumor hók loi di faijjé dé duniyar tarikor mazé nái. Duniyair mazé maincór zindigiré sairgán cise bekar borbad gorí féle dé. Foóila hóraf fuañijja, dusára zorurot sára kitab foron, yar baade hóraf rasta, golot sóc, hóraf bafa, iín zodi golot óiye dé óile insán gumra óiyaré borbad ói zagói dé. Ziyán one aññí Ruáinga zatir bútore takriban 80 fisót e hálotot fori giyói dé. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuñí tuáñr koumor hókolla, tuáñr azadilla mehénnot goródde óile uggúa jahélor fúañti kurusit boiyónottú aró uggúa imandar gairotwala hubbul wotoni uggúa gorifor fúañti boiyónnan házaro lakó gunná behétor. Duniyair mazé buraburi ekkán misal hoó, zar duk te kine. Duniyair mazé 80% maincé nizor duk nize kine dé. Sirif wojá óiye dé ziyán nái híanolla 80% báfon, ar ziyán asé híanolla 20% ó no báfon. Motolob, 80% nái dé yíanolla báfi zindigi borbad tobá gorí faribá dé, mogor asé dé yíanolla zodi 80% báfo dé óile tuáñr zindigi hoiyek dinor bútore asán ói zaibógoi, tuáñr oddók mamala otometik hál ói zaibógoi. Hétolla ehónor douror mazé maincóttu ekkán adot ói giyé dé nizor dukkóttu aró ar zonor cúkkor sinta bicí. Motolob, nizor dukkór uore hé dur báfa sinta nái, ar zone cúk fadde yíanoré keéngorí borbad tobá gorí faribóu yíanor uore báfa bicí. Tuáñrar zindigi óikka mazé guzari zargói dé. Zendilla maincór ebadot sówab bálaiyóre borbad de dé, arekkán ebadote, ze ebadot ar zonoré daháibolla goré híane, yá yó onorára Ruáingar somajor bútore hodún maincé ar zonoré, ducmonoré kúci goríbolla, razi rakíbolla, hodún endilla ham ókkol goijjé ziín ódode Ruáingalla ham gorór hoi Ruáingar namor mazé, mogor híine asól ebadot foijjonto borbad di félaiyé, zendilla nizor koumor jan kurbanir mehénnototi ar tamam mehénnot beggúlunore borbad di félaiyé. Zendilla gelde der bosóror bútore No Man's Land zero pointottú cúru óiyaré ze amol Ruáingar somajor bútore óiye, aijja hé der bosóror bútore guñça 70-80 bosóror zindigir mehénnot fura Ruáinga koumor kurbani borbad ói baade arekbar last thaimot aiyaré Arkanot 2 mac 3 mac age zaiyaré endilla hodún hórkot goijjé, ziínor zoriya ehón hás gorí e zalem terrorist Mog bagiye tamam ducmone duniyar muntu yó misal dolil dibolla ar dolil híyan loiyaré nizor koumoré yó fura félaibolla ekkán rasta zoriya faiyé, ziyán kessú maincór uore hásorot gorí bordac gorí nofariyaré goijjó, aijja híyanor sobob fura Ruáinga koumor borbadi boni giyégoi. Ar ziínolla goijjó híinor ekkán keñcó hári nofaró, hítara aró bicí kamiyab ór. Funoiya buzíya Ruáinga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.